in Nepal, very small post. He was working under the judge. So once he was coming, so 2 and 3 persons came and they asked Babuji Maharaj, we are working under of a judge, this judge. So please, we wanted this is our work. If you will tell the judge, it will be very good for us. Then Babuji said, I never care. I know always that I am working. Who is the Lord? I know nothing. You know the judge. But I never asked about just he was sleeping, I was fighting. So I know nothing. Who is judge? He said, then Babuji's mother sometimes she says about Babuji Maharaj's childhood. Once she said, when he was perhaps only 5th class, so in the evening, a student of 5th class came and asked his mother that he want to take Babuji Maharaj to the headmaster. So she asked that why you want to take Babuji Maharaj to that. He said that he has got severe pain in the head. So mother, whenever Ramchandra goes here, when near, that they feel very rest. So many times I know. So I said to headmaster that if I am going to take Ramchandra, so your headache will be you will feel very rest. So he sent me. Then what she said, no, he is not doctor. He will not go. Then he said, please, headmaster will be very angry with me. Please send him for 5 minutes. So he said, go and come. So when he went there, the headmaster began to feel very rest. So her mother, because Babuji Maharaj is her only son, so her mother began to fear that something is in him. So he became very against to go to Lalai Shah and to go to for the meditation. She was very against. That only son, and if he will go away, how? So Babuji said, in my life, I only met my Lalai Shah only 3 times. Because my parents never gave the permission. But he said, Lalai Shah, from the day Lalai Shah met me, he always was with me.
Leela. So at that time, this was the time taking. Devotion was the time taking. But nowadays, in the meditation, devotion is not the time taking, but devotion is only your thinking, take the thinking and give the change in your thinking and remember us that divine is. हम बहुत छोटे थे तो जो लोग पहले केदारनाथ बद्रीनाथ जाते थे तो I saw that their family members were so began to weep when they will go for the Kedarnath, Badrinath. So I never know why they are going to for the Tirth and they are weeping. So once my mother told me that in that time there was nothing. So they were going to buy food and so many difficulties comes in the and so cold. It was so cold. So when they goes to them, so they were thinking also that they will not return and they will be no more there. And so family member was weeping that they will not return. And it happens. And now people go and see the scenery. Not Tirth Yatra, but see the scenery is very beautiful scenery. That there is no money in my mother, because my father was advocate. But he always lives with the sadhu. So he asked your mother if she wants to go to Tirth. My mother said, please tell him that the temple is in my house. So many idols were there. I am happy with it. I am doing my best to be here with the service of God. उस बेचारी लेने आए कि भाई चलो सिस्टर को बुलाओ, सिस्टर को हमारे कमरे में ले आओ। लेने का कोई मतलब कोई प्रोग्राम से उठे तो वहाँ आए हमको लेके गए। हम कहते हैं कि क्या वहाँ पे स्पेशलिटी आइसक्रीम से लेके कोई चीज ऐसी नहीं जो उस कमरे में खा लेती। पापड़, ये पापड़, वो दाल, वो ये कई तरह के नहीं, जितने लोग थे वहाँ पे सब लोग शशि धवन वो खाना देखो कृष्णा ये सब लोग यहाँ बैठे ये कर रहे सिर्फ खा रहे। अच्छा हमारे संग जबरदस्ती 2-3 लोग और घुस गए, उनको भी खाने को मिला। हम तो खाते नहीं, हमने तो मना कर दिया, आप जानते हैं हम कभी नहीं खाते। तो नहीं, बस ठीक उन्होंने चाय बनाई, चाय और लोगों ने जैसे लता बहन वगैरह ये घुस गई, खूब आइसक्रीम खाई। तो बहन जी आपके साथ जाने में बहुत मजा आया। हमने कहा हाँ। तब हमें लगा ये कैसा रूम है यहाँ, और कैसी कृष्णा और कितनी भूख है इन्हें, खाते ही जा रहे हैं।
तुम पंडित हो? मम्मी इसको तो है नहीं। नहीं, अब हम तो हो गए हैं अंग्रेज से मिल मिला के, हमारी तो कोई जात रही नहीं। अब तुम तो पंडित हो तो तुम दूसरी लाइन में खाया तुम। अब हम तो पंडित है नहीं, हमें उन्हीं के साथ खाना पड़ता है आगे के जगाने के लिए। दूसरे भी अच्छा, हम लोग ने भी कुछ सीखा। अम्मा का दूसरी लाइन में उनके साथ नहीं। अम्मा आई, बोली कि ए हम तो तुम्हारे संग बैठ के खाते। उसी लाइन में बाबूजी बैठे भाई। अम्मा बोली, बाबूजी कहते अम्मा फिर तुम पंडित नहीं रह जाओगी, फिर तुम हमारी तरह हो जाओगी। हाँ हो जाएंगे, हम यही खाएंगे। मतलब कभी किसी को उन्होंने ये नहीं कहा। और वही कोई गरम रोटी जैसे दे तो गरम रोटी आप देखिए, एक लेडी बाद में जाड़े में जब थोड़ा कमजोर हो गए, खांसी बहुत, हमारे साथ अपने कमरे में, हम लोग के कमरे में वो उसमें वो जलाई देती कोयला, तो वो बाबू रख के थोड़ी तेज सेकते थे और हम लोग सब ऐसे बैठ वही खाना खाते। एक लेडी जो थी वो मेरठ से आती, तो उनका भाई ने पूजा शुरू करी होगी। अब ने पूजा शुरू करी या नहीं, लेकिन वो आती। जब आए तो दोपहर में जब खाना बाबूजी खाया, रात में बाबूजी के पास बैठ के खाया। अरे बाबूजी महाराज जो थे, जितनी गर्म रोटी आए उन्हें दे दें, ठंडी को दे दें। अब माया छाया जो बाबूजी की बेटी, उनको बड़ा ही बुरा लगा कि कैसी औरत है, खुद गर्म खाती हो और पापा को ठंडी देती। तो जब वो चली गई तब माया ने कहा बाबूजी हम हमेशा गर्म रोटी आपको देते, आप उसे क्यों देते? बोले देखो एक बात बिटिया याद, अब उनको गरम रोटी से शौक है, वो गरम रोटी जब खा लेती है उनको संतुष्ट हो जाता है और वो किसी उनको कुछ चाहिए नहीं। तो हमारी भी चुटकी गरम रोटी दे दो बस, ही जाता है। कैसे क्यों ये बाद में पता लगता है, लेकिन पहुंच जाता है। सो दिस इज नॉट करेक्ट that I am and president. This is a very wrong saying that I am the president now. I am the president of the Sri Ramchandra Mission. You cannot be, because you are admitting that I am the president of Sri Ramchandra's mission. Who is the Sri Ramchandra mission? He is the president because the mission belongs to him, not belongs to you. This is the light post. You do this, I am doing this, we do. This is a post of working. जैसे प्रोजेक्टर है, वो एक वो है कि ये वर्क करे, क्योंकि उसको बाबूजी ने पावर, मीडियम इनको पावर दिया है कि मिशन के कितना पैसा आता है, लोग बढ़ते हैं, उनको ठीक से करेक्ट करो और उनको पहले एकदम ले समय नजर बढ़ाओ, ये उनका वर्क है। तो तुम प्रेसिडेंट का वर्क कर रहे हो, तुम प्रेसिडेंट नहीं, प्रेसिडेंट का दिया हुआ वर्क कर रहे हो। पता नहीं कैसे लोग गलत समझ लेते। हमें मालूम है, हमने बाबूजी महाराज को लिखा, बाबूजी महाराज ने हमें नहीं लिखा कि जब परमिशन दी आफ्टर 3 years I wrote to Babuji Maharaj, now I am very happy that today I am feeling that I am preceptor. Why? The power is given to you. But when you will absorb all the power, then if you want, the work should be there.
Work begin. So work will, power will work as you will, you like. Then you can say that I am interpreter. Only thinking, transition is going on, transition is going on, cleaning is going on. There is no. So in the speech, I said that Chariji ne, till now, he had not absorbed the power. So he became wrong. Because power, when you will absorb all the power, then you cannot be wrong. This is not easy to understand the meaning. So I am writing all the things in these books. As I am the protector of Chariji, he said, I said you are wrong. What is the name of Chariji's mission? And who gave the permission, power to Chariji? From that power, he gave the permission that from that power which is given to him, you can do work. But if he has not absorbed the power, sister, how can he give any power? Jayega. Mission is only Sri Ramchandra is the president of Sri Ramchandra's mission. And then I said that Sri Ramakrishna Paramahansa's mission. After, no one said, Swami Vivekananda never said, that I am the president of the Sri Ramakrishna Paramahansa mission. Never said. And he made the third president. This is the playing. You can make third, fourth. What is this? It means the power has no work. You are doing work. And first, take the subject. You became doctor. As your children are reading, first you are reading. For the subject, you have to read. You have to realize. Then you can do good work. So when you were president, you are the president, but not Sri Ramchandra mission president. For the mission work, you are the now head. We can say the head. But if you are not doing the work, you are not head. You are thinking that you are head. But if work is not going on, you are nothing. This post is not given. The money, by money, you cannot take the post by money. If there is no connection, you cannot do work. And so many wrong things are coming. We call Viswar. हाँ विश्वर लिखी है हाँ उसमें सारे डिक्टेट्स हैं बुक लिखी है उन्होंने 10,000 की बुक्स है बुक है की उनकी तो उन्होंने बताया उसमें सब डिक्टेट्स हैं जो बड़े बड़े आदमी बोलते हैं आप रिसीव करते हैं वो डिक्टेट्स हैं तो उसमें उनकी मदर का है सुलोचना बहन का है
और ऐसे ऐसे कई लोग। उनसे हमने कहा, जो अभी साउथ इंडिया से आए थे, साउथ अफ्रीका से, हमने कहा कि बिना सोचे समझे आपने करियर को, वो हमने कहा कौन सी बात करी उनकी, वो कह रहे सुलोचना ये कह रही है, आई एम वेरी लकी, माई हस्बैंड इज लाइक दिस, माई हस्बैंड इज द अवतार, माई हस्बैंड इज, एंड फादर कह रहे हैं माई सन इज लाइक दिस, मदर कह रही आई एम वेरी फॉर्चुनेट. सो आई सेड that you never hear from the Babuji mouth that his mother and father is admiring. She never said. This, the dictate means the work, the divine personality who is working here for the human beings. They give the work that will go there south, from where your mission will be spread, and he is going. So every time they will take care of Babuji Maharaj, always. But they never admire him. Yes, sister. And relationship in show, we all are relation. She is my sister, she is mother, sister. But when you will remember, the relation is only one, divine or servant. तभी wrong रिलेशन का side दायरा चलेगा. तो 5 सर्किल्स पे खत्म हो जाता है जब माया खत्म हो जाती. तो माया यहाँ है, इसी से तो हम लोग बंधे हुए हैं. ये मेरा बेटा, ये मेरी बेटी, ये मेरा पिता, तो ये माया से बंधे हैं. और जब हम 5 सर्किल से हम ऊपर उठ गए माया से, तो देयर इज नो रिलेशनशिप, ऑल आर वन. इनका वहां तक ब्राइटर वर्ल्ड से डिक्टेट आ रहे हैं. मदर कह रही हैं, सुलोचना बहन कह रही हैं, और And then I have written in my book all the things. This is the Babuji Maharaj etiquette, divine etiquette. When Babuji Maharaj was taking me, then the writer word, that thing came before him. Then I wrote to Babuji Maharaj, when I cannot say that how you are taking me, because if I am seeing this side, I feel that there are the liberated souls, but I can't see, because at once you stop me, and when I this side, it seems that you are taking me beyond this. So this is the etiquette that divine, the liberated soul, I cannot, the Abhyasi cannot see and cannot touch that place. He is taking me in him. Because a living person, some five elements are there. You cannot touch that. And there is no relation. Liberated soul. Soul has no relation. Body relation है. Soul has no relation. Soul is connected from only divine. So you are telling the liberated souls and writing that about the relationship. What is this? This is the idol worship. Babuji Maharaj gave me his photograph. He said, see,
that people are giving me my photo. And I know nothing. Who am I? So please take this. And if someone wants, give. Hold it. Only one photo. I was from the very, now so many are sending the photos. But only one photo. For this reason, that if someone asks that Sri Ramchandra Mission President, who is Sri Ramchandra President, for this I was keeping my photo, that Babuji Maharaj, he is the President of our mission. For this, कि साउथ अफ्रीका से इसने कहा कि आप चारी से मिल के काम करती तो बहुत अच्छा होता। तो हमने कहा कि ये आप चारी जी से कहिएगा, वो हमसे मिल के काम करें तो बहुत अच्छा होता। क्योंकि 10 साल डिक्लेरेशन के बाद उनके साथ रही, उन्होंने कभी हमें एक शब्द बोलने नहीं दिया, क्योंकि हम बाबूजी के बारे में बोलेंगे। गीत, ये गाना कभी गाने नहीं दिया, क्योंकि वो बाबूजी के लिए लिखे हुए, कभी नहीं। हम हमेशा एज ए अभ्यासी बैठे रहे, कभी उन्होंने कोई बात नहीं करी। तो हमने कहा तो उनको, उनसे कहना। और इनके गाने जो है उसका वो लोग जोड़ लेते हैं। वो बाबूजी जो तेरे चरणों में आ गए, ये है ना, वो चारी जी जो तेरे चरणों में आ, वो सब गीत इनके पैरोडी बनाए के गाए। नहीं, लेकिन हमें तो ये आता है कि कभी मन में ये आता है कि क्या सारनाथ जी ने भी कुछ पैसा इनसे खाया है। क्योंकि आप देखिए कितनी शर्म की बात है कि बॉडी वहाँ है आश्रम में, और वो सरनाथ जी को लेके आए, क्योंकि सरनाथ जी वो होशियार थे, वो समझ गए बाबूजी की बॉडी अब वो है। तो उन्होंने जाने कैसे वो कागज देखा, हमें नहीं मालूम, उन्होंने सरनाथ जी से कहा कि ये जीजी के कहने से मान जाएंगे, इसे अभी उनके सामने, वो बॉडी के सामने वो अनाउंस कर दे कि चारिटी प्रेसिडेंट। जो वो आए, सरनाथ जी, ये टाइम आज तुम्हारे दिल सीख नहीं रहा उनके लिए, तुम्हें अनाउंसमेंट कराने आए, कर दे जाएगी, नहीं जाए।